Биир сарсыарда туран биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин алаас сыһыыга ынаҕын сылгылыы барбыт үһү. Алаас сыһыыттан биэс салаалаах бэрдьигэс оту түөрэн ылбыт, силиһин да, лабаатын да алдьатымына хоонньугар уктубут, дьиэтигэр аҕалан суорҕаныгар суулаабыт. Ол кэннэ тахсан ынаҕын ыы олорон истибит, хобо чуораан лыҥкынаабыт кыптый тыаһа кыҥкыр гына түспүт. Онуоха эмээхсин үүтүн тоҕо бырахпыт, дьиэтигэр сүүрэн киирбит, көрбүт, ото отунан сытар. Эмиэ тахсан ынаҕын ыы олордоҕуна хобо чуораан тыаһаабыт, кыптый кылыр гына түспүт, үүтүн тоҕо бырахпыт, көтөн түспүт. Көрдөҕүнэ, дьиэтин хаҥас өттүгэр хандьытаал таас харахтаах, укулаат таас уостаах, сырдык таас сырайдаах, икки хара киис атахтаһан сыппытын курдук хаастаах, таҥас бүтэй этэ көстүбүт, эт бүтэй бүлтэһэ көстүбүт, бүлтэс бүтэй силиитэ көстүбүт, уртуут курдук өрө таҥнары дьылкылдьыйа олорор, түктэри бэйэлээх үчүгэй кыыс оҕо буолан олорор. Били бэрдьигэс ото маннык кыыс буолан хаалбыт.